adơi ƀôn sang met wa ƀing ta. Thâo Yuan lĕ anai, ñu lĕ lu, ñu lĕ. Ñu lĕ cúi đầu là bờ, đăm hmâo ayŏng adơi ƀôn sang, hãy mở mắt lên. Abih bang ƀing ta đăm kơkuh pơpŭ ôh. Ƀu laih dră ñu ngă. Ƀu laih dră Yuan plư plač. Mdĕč mdar. Brơi kơ ta kơtang kơjăp ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm lĕ ƀuh kơ ñu ôh, đăm kơkuh pơpŭ ôh. Plang wơ̆t mơta ƀing ih. Ĕp nao pơ anăp tih anŭn tơlơi bruă dră Yuan ngă. Ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm mơdu ai ôh. Brơi kơtang đĭ. Ƀrư̆ kơ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ kơ blan ƀrư̆, ƀrư̆ kơ thun ƀrư̆. Brơi ta ƀuh dră Yuan ngă. Yuan thun anŭn ñu nao. Ih ƀuh thực tế ñu pơhiăp hăng kâo ayŏng adơi ƀôn sang, điện thoại. Brơi ih hmư̆ hŏ. Ñu laĭ anai ñu laĭ. Ñu laĭ định canh, định cư, ñu laĭ kinh tế mới. Sau 75, ih ƀuh Yuan kơ thực tế. Thực tế pô Yuan ƀơi lĕ, pô hơdip hăng mơi, mơi ƀuh ñu pô. Hơdip ƀơi lŏn ala tơpơngơ ta anŭn, ñu trŭn ƀơi lŏn ala tơpơngơ ta anŭn ñu ngă. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, ñu plư, ñu plač, ñu mdĕč, ñu mdar, ñu ngă ayŏng adơi ƀôn sang met wa ƀing ta. Anŭn Yuan mdĕč, ñu Yuan plač tŭ kơ anai lĕ, ñu pơmĭn, ñu tŭ kơmăng, ñu tŭ huĭ lĕ. Huĭ kơ ngă tơlơi soh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi phiăn ta, tơlơi juăt ta, tơlơi pơhiăp ta, tơlơi bruă mă ta. Ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing ih, brơi ih thâo ƀuh klă. Ih hmâo tơlơi đaŏ, brơi ih thâo ƀuh. Anŭn tơlơi đaŏ anai brơi ih thâo ƀuh, brơi ih thâo mơ̆n. Kơ drơi ih ngă. Tơlơi đaŏ jing tơlơi mơngač. Tơlơi đaŏ jing tơlơi rơđah. Tơlơi đaŏ čang kơ hmâo tơlơi song kơtang. Hmâo tơlơi khĭn. Hmâo tơlơi song kơtang, ƀiă ih pơjing pơdjai arăng ayŏng adơi ƀôn sang. Song tơlơi pơhiăp ih. Song hmâo tơlơi pơmĭn ih. Tơlơi gêh gal ih. Tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr ih. Tơlơi phiăn, tơlơi juăt anăp mơnuih. Ƀơi lŏn trŭng lŏn ala. Brơi kơ ƀuh, ayŏng adơi ƀôn sang. Tui kơ mơi kơ hrơi mơnai anai lĕ. Lu arăng hrơi ƀơi čar anŏ mơi dŏ anai, čar hiam anai. Anŭn yơh lĕ, tơlơi phiăn arăng, tơlơi juăt arăng. Ih čang brơi ƀơ̆ng huă ƀơi lŏn ala arăng anai. Ih tui rai tơlơi juăt arăng, tơlơi phiăn arăng. Laih anŭn čar, djăp čar yơh, trŭn tơ lŏn ala, čar Siam anai. Ƀiă sa čar anai anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu čar mơkă mơkŏn. Arăng hmâo kơnuk kơna arăng riêng. Hmâo công an arăng riêng, hmâo bác sĩ arăng riêng. Tơlơi phiăn tơlơi juăt arăng riêng. Ƀu ta. Anai ngă lĕ. Yuan klin trŭn ƀơi lŏn ala tơpơngơ dih lĕ. Ƀăt ñu lĕ kơ ta lĕ. Khủng bố. Ih ƀuh. Thực tế ñu hơi khủng bố ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ ñu ƀing ñu hơi tuyên truyền. Chống phá. Kích động. Ƀing ñu yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm du ai ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Ih đăm lĕ du hŏ, lĕ ƀuh hŏ. Brơi kơtang kơjăp, brơi gir. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm lĕ ƀut Yuan tơlơi plư. Ơ ƀôn sang. Yuan brơi mă prăk kơ ih ƀĕ ƀĕ, ih đăm ngă kơ ană plơi ih ôh. Ih đăm ngă kơ ană ƀôn sang ih ôh. Ayŏng adơi ih ôh. Amĭ prŏng amĭ neh ih ôh. Tơm mơ̆n ih ôh. Arăng brơi čem rông ih jing jai đôč. Ih kăt yơh hrơi mông ih ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng pơwar ih mơ̆n anai, pơwar ih pơrao dih. Arăng pơwar pơwơ̆ng ih luč tơpôč yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih kăt ƀuh kăt truh lơt ih ôh. Anŭn kâo brơi brơi kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang, kơ met wa. Brơi kơ thâo ƀuh lĕ thâo klă. Ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni kơ abih bang đah ƀôn taih jĕ. Brơi kơ ƀing ih thâo ƀuh hŏ. Tơm tring Krông Pa dih. Mơ̆ng să anŏ Êrmŏk dih. Laih anŭn să Êa Dreh. Laih anŭn ƀơi anŏ Êa Drang. Đăt Bang. Čư̆ Gu. Ih Siam, truh ƀơi čơ̆ng kơm kơ mơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Krông Năng. Hŏ. Brơi ƀuh klă, ƀơi tring ta anŭn đơ, ƀơi tring ta kơ gơnam abih ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ƀôn bleh, ƀôn hŭt, tơ kơ gơnam abih yơh. Ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ayŏng adơi ƀôn sang ƀing ta. Ƀơi gah tring ta mơkŏn kơ gơnam abih yơh. Anai ngă Yuan mŭt tơma ƀơi lŏn ala, ih yŭk ta. Mă abih, phă prai, kơm tâo, čư̆ sem. Čroh anŏ, met wa, ayŏng adơi ƀôn sang krư̆, kơđon, čăm piêng. Tơdah hrơi, thun ƀai hrơi pă anai arăng čang ngă. Arăng čang phat kơđi. Phat kơđi kơ hlơi? Kơ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Yua phat kơđi kơ čar mơi kơ hrơi anai, tơdah čar kăm kŏn kơ. Arăng phat kơđi kơ dră Yuan ngă kơ ană plơi kơ mơnuih ƀôn sang ta. Mơ̆ng tơlơi tơm tơ̆. Tơlơi anŭn mơ̆ng kơ brơi krăp hrơi krăp mông brơi ayŏng adơi ta ƀuh, ayŏng adơi ta thâo. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, ih đăm lĕ ƀut kơ tơlơi Yuan ôh. Yuan trŭn ƀơi lŏn ala tơpơngơ ta anŭn anai ngă lĕ. Ñu nao tuyên truyền kích động ană plơi pla ƀôn sang ta, lôi kéo ană plơi ta. Trŭn ƀơi lŏn tơpơngơ ta anŭn. Anai ngă. Ñu čang prai hĭ ƀing met wa ayŏng adơi ta. Ñu čang prai hĭ ană plơi mơnuih ƀôn sang ta. Ơ ayŏng adơi. Brơi ih thâo yơh. Ih čang nao ƀôn anai nao ƀôn adih ñu lĕ ih nao tuyên truyền. Ih nao ƀôn nao plơi anŭn ñu kơdŏ kiăng ih mă ƀơi klŏng ih lăng. Ih či nao kích động ñu lĕ. Thực tế ƀing ñu hơi ayŏng adơi ƀôn sang. Hoàng Thạch, hĭ anai anai phă pơtao ta, eo, arăng ngă công ty. Ih ƀuh ñu đăng ih tăm brơi. Ñu lĕ ƀing hmâo sức khỏe anai dih. Lĕ anŭn ngă công ty đá. Dih đeo tơ anai, ih ƀuh yơh. Mơ̆ hrơi wăn kâo dŏ kâo mơdơi. Lĕ anŭn kâo brơi ƀing ih ƀuh kâo đánh vị mơ̆ng anai. Kâo ngă bằng phim prŏng hlâo. Lĕ anŭn wơ̆t Facebook kâo mơdơi đĭ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih ƀuh brơi ih thâo. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta mơ̆ lĕ lãnh đạo brơi ta thâo. Khăp dơ̆ng ta, gŭp dơ̆ng ta, djru dlăng dơ̆ng ta. Ih đăm hil dơ̆ng ta ôh, ih đăm nač, đăm kĕ, đăm pơlun ôh. Ih thâo mơ̆, đưm đă ră hlâo. Kâo ƀuh, met wa ayŏng adơi, amĭ ama, amĭ neh, amĭ prŏng. Ƀơi lŏn tơpơngư dih. Mơ̆ tơlơi đĭ dŏ sang, đa pŭ nao braih, đa djă nao mơnŭ, đa gui čeh pe, đa thâo khăp, kâo ƀuh hŏ. Đa anŭn rơmô djai, đa čôt đa, đa čang đôi hăng dê, čô thŭng, đa mơ̆ng dê anŭn čôt anŭn, đa anŭn čik brŏk, đa čơnôt. Pô tơ rai anai ngă lĕ, rơmô djai sĭ hĭ, huĭ kơlô lĕ. Ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng ih lĕ huĭ kơlô anai yơh, ih lui ayŏng, lui adơi, lui amĭ ama lĕ. Gih tơ anai ngă lĕ, pơm kăn tơ ngă lĕ tơ. Huĭ kơ ñu hlâo, ñu ngă kơ hrup anŭn, anai kâo ngă kơ ñu hrup anai anai yơh. Ih ƀuh yơh. Brư̆ tơ anŭn yơh. Tơ ƀai prăk anai ayŏng adơi thâo hlâo. Prăk lĕ anăk mơnuih pơjing prăk ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ anŏ ƀơ̆ng huă Ơi Adai hrih pơjing. Brơi thâo khăp ih hrup Ơi Adai hrih pơjing. Djŏp ƀơi lŏn ala tơpơngư, djŏp ƀơi lŏn ala anŏ ƀơ̆ng huă wơ̆t rơ̆k rum kem tâo. Čơnăt đĭ hlô mơnơ̆ng ƀơi dlê tlô. Kăn areng ƀơi čroh noh. Anăk mơnuih ƀơi lŏn ala, ƀơi ƀăt yơh, thâo pơhiăp, thâo pơmĭn. Ih brơi pơmĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm hưp ôh kơ tơlơi. Mơ̆ng Yuan lĕ nao ih thâo hlâo anai yơh, ih čê, Yuan lĕ čơrai amĭ ih, čơrai ama ih, čơrai ayŏng adơi ih, čơrai anăk plei ƀôn sang ih. Ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ anai mơ̆ng kơ brơi grăp hrơi mơ̆ng kơ ayŏng adơi ƀôn sang ƀuh grăp hrơi, grăp blan, grăp thŭn. Kơ mơi kơ đuaĭ anai, anŭn ngă Yuan huĭ lĕ. Yuan đa lĕ čang koh kŏ mơi kơ yơh, čang čŏng tơkuai mơi kơ yơh, čang ƀăt kŏk mơi kơ yơh. Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Yua kơ mơi kơ brui. Mơi kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ thâo xuyên tạc ôh. Yua kơ Yuan yơh mơi kơ thâo ƀuh, mơi kơ brui thâo xuyên tạc. Lĕ tơmơ̆ Yuan ngă anŭn anai mơi kơ thâo brui, thâo ră ruai. Yuan ñu lĕ mơ̆ không có lửa sao có khói. Tơmơ̆ pôi anai kơ tơmơ̆ sat. Ih mĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơmơ̆ Yuan mơi kơ thâo brui ôh. Yuan anai lŏn ala ta, sao 75. Ih ƀuh Yuan đa pơhiăp hăng kâo mơai mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang brơi kơ ih mơ̆ ôh. Yuan pơhiăp hăng kâo, kâo pơhiăp hăng ñu mơai mơ̆n. Brơi ih ƀuh, brơi ih thâo. Kâo đang đĭ yơh, tơlơi dưm Yuan lĕ. Dưm tơlơi Yuan pơhiăp ngă tơlơi anai tơlơi anŭn. Ƀu abih yơh. Kâo mơdeh đĭ abih yơh. Kâo lĕ tơpă mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang, ta mơnuih pô lŏn ala hơdip tơdron. Pơ ta mơ̆ng lĕ đaŏ kăn sem mơ̆n. Yuan lĕ đaŏ anai mơi brơi, đaŏ anai kơ anai kah mơi ư. Anŭn Yuan kơ ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan pơdu ƀing ih. Yuan pơwar ih, Yuan ban ih, mơ̆ng anai ban ih ƀing ih. Čang ih wơr bĭt hĭ. Lŏn ala ih wơr bĭt hĭ, tơlơi phiăn, tơlơi juăt ih. Met wa ih, ayŏng adơi plei pla ih, mơnuih ƀôn sang ih, ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ anai mơ̆ng kơ eo grăp hrơi grăp mông, grăp abih bang met wa, sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua lĕ mơ̆ng kơ eo, mơ̆ng kơ mơthưr, mơ̆ng kơ mơdah đĭ. Yua lĕ mơ̆ng kơ čang hơdip čang čan mơ̆ng kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Čang kơ abih bang ană plei ta. Čang kơ abih bang ƀôn sang ta. Mơ̆ yua mơ̆ng kơ đuaĭ hrơi mơnai anŭn. Anai đa lu ayŏng adơi lĕ, mă yơh ƀing ih dưi nao pơ adih, dưi tlaih pơ adih. Yua mơ̆ng kơ mơak čan mơ̆ng kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng kơ hơi pơthâo tơlơi rơngot mơ̆ng kơ, hơi pơthâo tơlơi hning kơ mơi kơ. Mơ̆ng kơ đuaĭ hrơi mơnai dưi mơdah đĭ, dưi eo đĭ, čang kơ arăng kra. Čang kơ arăng đing brơi, phat brơi kơđi. Lŏn ala arăng hmâo kơnuk kơna, hmâo bác sĩ, hmâo pô wai lăng djŏp, ƀơi lĕ quân đội arăng, anai adih, tơhan arăng. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ta, Yuan trŭn lŏn ala tơpơngư adih. Djŏp tơ̆ng ta phă pơrai čŏng, phă kem tâo ta abih, rai abih yơh. Mơ̆ng pơkŏm gang bră. Ñu mă anăk čơreh ƀe tơ̆ng mơ̆ng ngă chủ tịch. Mă anăk čơreh ƀe tơ̆ng mơ̆ng ngă công an. Čăm ƀing tơ̆ng ta. Ƀă brui brơi pơ xã ƀơi huyện. Mă ană krư̆ brơi hĭ ană plei pla mơnuih ƀôn sang. Ơ, ayŏng adơi ƀôn sang, rơngot yơh ană plei ƀôn sang ƀing ta. Đăm lĕ ƀu ta, đăm hưp kơ prăk ôh. Prăk anŭn mơnuih jing ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi khăp ƀing mơnuih Ơi Adai brơi kơ ih. Ih đăm hưp ôh kơ prăk. Prăk anŭn pơthâo. Tơdah ƀu hmâo soi huă, ƀu hmâo em năm. Ih thâo mơ̆ ƀơ̆ng prăk. Em mơ̆ em hao, soi mơ̆ em huă. Ih thâo hơdip. Ih đăm hmư̆ kơ prăk Yuan ôh, tơlơi Yuan tơčoh mă mă ayŏng adơi ƀôn sang. Anăk mơnuih anŭn. Yuan čơlư ană ƀuh kơ prăk, ih lĕ prăk yơh, tơlơi dưi abih bang. Ih đăm hmư̆ yơh. Yuan plư ta. Čang pơdjai pơrai met wa ayŏng adơi ƀôn sang. sĭ lŏn ala ƀing ta. Tơlơi anai mơ̆ng kơ thơ grăp hrơi grăp mông lŏm mông ƀing ta. Yua tơlơi lĕ ƀu djơ̆, yua tơlơi ta ƀing lŏn. Lĕ anŭn kah phe lu.